Ia. Good morning. Soifua manuia i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua. Ia, aumai lo outou lagi soifua i lenei taeao fou. O le aso lenei, o le aso Lulu, i lona aso 26 o le masina lenei o Mati, po o le Moon of March 2025. Ioe. Ia, faafeiloai atu i lenei vaega o le taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. Ia, ua tatou feiloai foi ma tuu mai lou aao, tuu atu lou lima, ia, ma tatou lulu lima i lenei taeao fou. Ia, o lea foi ua tatou talanoa i luga o upega tafailagi, pei ona i ai le taeao nei, uma mai le pisi, uma mai le pisi, lea ua 11 minute ae le itula e 10 i Samoa nei. Ia, i le taeao aulelei matagofie, ma le faamalumalu. Ioe, e aulelei matagofie ae sau ai ma le faamalumalu i tua. Ua malu le aso, ua faamalumalu mai. Ia, ma e i ai se taimi, ia, e pau foi se timu i Samoa nei, o se tulaga lelei mo le aufaifaatoaga, ia, mo le tulaga lava foi o le suavai i le eleele, aua le savaliga foi i lenei tausaga, aua e alu alu foi oo i le taimi o mugala, ia e manaomia ona lava le suavai i le eleele, ia, aua le tulaga o le fofoga taumafa, ia, ma o le ola, o le vai o le ola. Ioe. Ia, pei la o le tulaga lena. Ua fai se tou malu taeao? E i ai le talitonuga. Outou Ausetalia lea i luga o tofaga se i tulou. E le i oo le malamalama ia outou. Ioe. Alaisa faapopo. Alaisa faapopo. Se u fiafia i le mea lea pe tau le suapo. Ioe, alaisa faapopo ma le koko. Ia, o kota style. Tatou masani ai tatou mea ia. Ia. Ae kulei, e le ipu koko. Ipu koko vevela, kulei ia. Ioe. Ia, fai se malu taeao. O le ua mafuta mai ia Siona Talimao o Mace, foi nei Mace, Mace, Crystal, Futiga, la e mafuta mai Hawaii, Aloha, ioe, Fale Lotem, Soifua Manuia, James Esera, ia, o UB 36, Manuia, from San Francisco. Ia, o ai le Car Lankilt, la e mafuta mai, o Folole Laulu, ia, Soifua Manuia. Ia, o le faapea mai ia Kitiona Talimao, o la ua 15 ai le itula e 2 i le aoauli Vancouver, i Washington, po o sao ea ka ika. Ioe. Ia, o Ti Afolau, la e mafuta mai New South Wales, o Sina Leo, ia, o Perive Malala Soifua Manuia, faafetai mafuta mai, ia, o Piti, o le susuga ia Manning Lepisi 808, ia, o Viole Taleni, faafetai mafuta mai. Se i tatou atu la i luga o le tatou Facebook, po ua ala ia, po ua maleifua mai le toatele o si o tatou atunuu, ola, lele ua tumu. Ia, le a laku le tatou lisi i, ia Aloha Paulo, Kolita, ia, o Noela Lauofo, o Lanta, ia, o le susuga ia Vito, ia, Oi, si ou uso ia Ben Tualevao le mafuta mai. Ia, o le susuga ia Tuusua, o Mel Tauvale, Siosi Fonoti, Asa ma Soe Tufuga, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu ua le maua atu o latou suafa le alu atu le atoa i luga o le mea. Pulusila Kuresa, o Pira Atatai, ioe, Tai le Atua, ia, o le susuga ia Teresa Alofapo, Joel, Lapana Fou Talopapa, ma le tamaiki o le Vaaikau i Samoa nei. Ioe, leai ma se faapea mai alo le tusi mai nei tagata o foi nei o o si ou uso ia Taulopapa, faapea mai ia te au a mea, a, o le a le kala o le tau o le aso lenei e fua atu i ai ia, le alii lea o Lapana, lea e galue o se ofisa i tai i le ofisa o le vaai tau i Mulinuu. Leai ma se faapea mai, a, Kalameli Alipia, la e mafuta mai Vancouver, a, Kanata. Ioe. Ia Francella Falaniko, o Matamua Palii, Augustino, ia, o Katalina Patolo, ia, la e mafuta mai Aukilani. A, ia, Aloha o Vala Lautua, la e mafuta mai Wellingtone, James Auimatagi, Soifua Manuia, la e mafuta mai Sini Australia, ia, o Muafi Selu, ia, faafetai faatasi mai, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu. Muliaga tele o Leu Fasipa, ia, lea e faapea ona mafuta mai lenei taeao. Ia, malo le soifua manuia, o a mai? Ia, o le susuga ia Pepe Lee, o se tamalii pese, a, ese le aulelei o le leo o lea tamalii, a, lea e mafuta mai Utah, a, ia, po o le aai o le Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Asagatā, a, ia, o, ese foi le matagofie o le toe lagiina e lea foi tamalii ia Pepe Lee ma si ona faletua. Faafetai tele lava mo musika matagofie. Ia, o nisi o musika o musika tuai lava a ua toe fagufagu mai. Tatou toe foi atu i luga o le tatou YouTube. Ioe. Ia, o a Rosa Feagai, a Sina Leo Kiora, a ia, o le susuga ia a Evolave, o James Esera, Falagiga Faleafaga, a Samoa, a Sika ai lava, ia o Mareta Tui Maualuga, soifua, ia o Poasa Faitau, malo le soifua manuia, aso lelei Latu, ia o Tua a Sao, po o Sao, o Lata, ia o Rosita Faumuina, o ai nisi lea ua mafuta mai, Rosita Faumuina, o Faapaia Foleni, la e mafuta mai Hawaii, o Peni Soifua Manuia, mafuta mai Amerika Samoa, ia o Folole Laulu, la e eva mai Alaska. Ia, talitonu o le a tatou talatalanoa i lenei vaega o le taeao, ona e i ai foi nisi o fuafuaga i lenei taeao. Ae tatou te le i amata, faafetai lava Lupematasila ma le tatou moatoga, o le tatou lagolago autu lea ma le tatou sponsor lea o lo o faapea ona faaauau pea le faiga paaga, pei la ona i ai foi lenei taeao. Momoli le agaga faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia Vaa, aemaise o si ona faletua, le tina la lelei, au lelei, a o le tatou company po e faafeiloaia mai le mamalu o le atunuu e malaga atu i auaunaga e manaomia, pei o le faletalimalo, o le itu o meafale, ia le afioga foi i le Gafatasi ia Fuimaono Sufali, tulou nisi o suafa tatau o tiu ai ia lenei foi tina i si o tatou atunuu i lana tautua a aiga, nuu ma le ekalesia. Ia, aemaise si o tatou atunuu e pei ona i ai le auaunaga a le moatoga. Faafetai tele lava. Ia, o le o lo o faaauau a tatou faapitoa le moatoga e pei ona masani ai, a, ae le gata i lea, o la e alu le special mo le tatou Eseta. Ioe. A i ai se isi fesili po o le a lea mea o le Eseta, o le aso maliu. A, o le aso maliu, o le aso lea na, a, na maliu ai le Alii Faaola mo, mo, mo tatou ma outou ma latou. Momoli la le faafetai i le tatou kamupani o le moatoga, o lo o faaauau pea a le tatou galuega fai faatasi, le Sina a Tomasi, ia faafetai o Tiala Nima, ia Robinson Safai, a ia o Leitu Soaemalagi, ia o Taumaloto Malo Soifua Manuia. Ia, pei la o le tulaga lena, faafetai tele le moatoga o lo o faaauau pea le tatou galuega fai faatasi. Ia, o lo o molimoli atu ai nai tatou talanoaga foi mai Samoa nei. Faafesootai numera 24764, a, ia, o le le isi numera o le 3188, ia ma le numera lea o le faletalimalo 2701, a, faafesootai. A o luga o tatou itulau i le Facebook, na ua i ai uma lava tatou faapitoa o lo o faagasolo, aemaise a, o le tau o tatou oloa. Agai la i luga o le tatou Facebook page o le Moatoga Furnitures, ia po o le Moatoga Hotel, ia na o lo o maua ai ia tatou faapitoa uma lava i luga. Ia, tatou talatalanoa. Ioe, se ua matuai pei o le afa e agi le taeao lenei, a, i lou suega. Ko vaai mai lau ato lea. A, lou suega po o fea le, po o fea le mea ua tuu i ai ia le, ia le, ia le tusi lulu po o tickets. O le lulu a si ou tuafafine foi ia Risa Poto, o se paaga a le tatou polokalame ua iloga foi i luga o tatou polokalame, le faatiga ulu ma le... Ioe, o lea la na ou sue, o lea ou te sue lona suafa lea i luga o le tatou polokalame. Lea la na ou toe vili atu ai, aua o le tagata lea o Risa Poto, o le tagata muamua lea, ne i sese lau mate, o le tagata muamua lea na totogi mai lana lulu i lulu uma lava o le sailiga o le amiotonu. Ae le i oo atu tatou tusi i fafo, ae le i faataua foi tatou tusi i Samoa nei. Le faatoa auki atu ai i luga o le tatou polokalame, ae totogi loa ma le tusi. Lea la ua ou fiu e sue, aua a tou tagatagai i le ato lea, mea o le mea o tickets ua uma ona ou tuua i totonu o teu tusi. O i latou lea ua maea ona totogi mai a latou tusi lulu, uma la ona ou tuua i totonu o teu tusi a latou tickets. Na ou tago loa laia lea faaigoa, faigofie le taimi e, e leai ma se mea o gasu, ia tai pei la o isi, o isi teu tusi ia vaai. Manatua i totonu tickets o le lulu. Aua e ave le ulu lulu e sei ai le tatou lulu. Ia, a o lea ua ou tago tuu i totonu o teu tusi ia. Lea matuai tumu ai lava lata ato lea i teu tusi ia vaai. Uma uma atu tusi ai latou suafa i luga. Ia ma le mau teu tusi lea i totonu i le ato lea. Ia, a faapea la e i ai se isi o lou aiga e malaga mai pe, ae finagalo e tuu atu i ai ia tickets o le lulu, ia ona fesootai mai laia lea. Ia, lea la ua maua le tagata e alu ma tickets o le lulu a le tuafafine foi ia Risa Poto, e pei ona i ai le failautusi o le latou FAST supporters i Samoa nei. Ia, lea la e malaga ma ave ia tulaga la ia i tickets, aua e tuu le ulutusi e sei ai le tatou lulu. Ae maua se avanoa e talanoa i le tatou lulu, e i ai latou, o lenei au ke nofo ma tusi, toatele tagata mananao i tusi, ae e le mafai ona ou tago faatau foi nale ia tusi nei, o lenei au ke taofia. Ua uma ona tusi ai i luga suafa o i latou na mananao mai tusi ma filifili mai a latou numera. Ae o lenei lava ta te faatali, ua, lea alii ua, o le a sei lava le tatou lulu e le i toe tusi mai lava se isi, ae ta te fiu foi ta te tusi atu i ai, po o le a se tala, a faapea ua maua sau tusi i isi a tatou tusi na e taape solo i atunuu mamao, pei o Niu Sila, Ausetalia ma Amerika, ona fesootai mai laia lea faamolemole, o lea e te silafia, o lea na taofi lau tusi ia te au, faamolemole faailoa mai, na ou tago laia e fai se fuafuaga, e toe faatau. O le mea moni, e le o toe i ai se tusi o totoe ia te au. E le o toe i ai se tusi o totoe. Na pau tusi ia e totoe ia te au, o tusi a i latou, o lea na foi nei na fesootai mai e taofi a latou tusi, o lenei lava ta te faatali atu po o le a se tala ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ioe, faapena foi outou na o ma tusi, faamolemole se i fesootai mai, se i fesootai mai, po o le a le tulaga o i ai, pe faatau le tusi, a ona o lea e toatele nisi o le atunuu o lo o manaomia tusi lulu, ia o lea lava e ta te taofia ona o le tatou tuugatala, ia pei o le tulaga lena, faamolemole lava le mamalu o uo ma paaga, ia, sa faapea ona faatoai mai le tusi, ia lenei ou te nofonofo ma tusi, ae nofonofo pea outou aua le kia mai se isi. Ko se fekau ia le umaga sei o le lulu lea, ae ave loa ma au le fale ma le matuai o ka le malamakuai gegefu atoa lo ka siosiomaga, ma le lalolagi, i lenei ituaiga ua faatigaulu foi i le isi taimi. Ioe, ia, o le tulaga lena. O lea e maua le avanoa e tuu atu le e tuu atu ai i luga o le tatou polokalame. Faamolemole outou lea e taofi tusi ia Kota, ia, se i fesootai mai. Taatia ia ia outou o lo o, o lea ua, lea tatou te fesootai pea. Soifua manuia si ou uso ia Pei, malo le soifua manuia. Ioe, faamolemole se i fesootai mai, po o le a le tulaga o tusi. O lenei, o tusi ou te talanoa atu ai, ua ova ma le 3 masina, na amata mai le faaiuga o le la tausaga na gata i le taimi na tou sootai mai ai. O le tou atuga lea, ai o tou o i le taua la e fai ifo i o i. Ai o tou milo ane, ioe, ai o amo tou fagakavili i le taua na e fai i Ukraine, alii. A o lenei ta te nofonofo atu i inei. Ioe, Faamolemole, a fesootai mai, po o fea, a oo i le taimi e te vili mai, faapapa mai ni pomu, faapapa mai ni laau malosi e iloa ai ona e tele taua. Ioe, o le tulaga lena ona o le toatele o si o tatou atunuu. Renee, ia, po o, ia, Ann e Mau Tofilau, soifua manuia, Stu, Talauega, ia, Soo Lemulu, Sauvao Ia, manaia le fautuaga. Ioe, a lenei lava ta te faatalitali atu, ne i tou faapea mai ua ta fai mea leaga, ua ta, ua, ua, ua ou le savali i tatou tuugatala. Ioe, ia o le mea lea ua i ai, ua sili atu lou faamaoni i le tatou tuugatala nai lo lou faamaoni i lota toalua i le mea lea ua i ai. Aua e i ai le taimi a te fai atu i lota toalua, e ta le 9 ua ou taunuu mai i le pu. Ae ta te sau ua tea le 10. Ia e matua le moe lelei lata pato i le saveuga o le, tai pei o le moa foi lele e alu i luma ua tilotilo po o fitifiti ifo ni anufe. Le fesiligia o le itula ma le 10 minute. Ioe, le fesiligia o le itula lea. A o tusi nei, ia lenei lava. E sao lava lau tala le fai atu, na ona uma na, na sei o le tatou lulu, ae ave loa ma kota le falevale. Ioe, o ke vaai atu la le avea ia Tuivasa, a la ave loa ma kota le falevale. Ioe, matuai taavilivili atoa lota lalolagi, vili atu lava e i mai. Ioe, ta te vili atu ae faasolomuli mai le loli, mai tut, tut, tut. Ioe, o ka le malamalama. Ae faafofoga mai si o tatou atunuu. Ia, si ou uso ia Manatu Lelei, Sofa. Ioe, ia, ma le tama foi ia Manuele. O le vaega ia o Sofai ma Manuele, pei a kakaua atu foi lele o le tinā ma le tamā ae feitai mai. Ioe, aua ka le malamalama po o le a po o le a le mea o le a taua ai. Ia, soifua manuia i si ou tinā foi ia Pele, ma Sei Puefua, ia ma le aiga foi. Malo le soifua, malo le tali malo lelei. Ioe, i Amerika. O le uiga o lau tala, tatou o la amata mai ia Sofai ma Manuele. O le mea lea e i ai, ua ta le malamalama, ua leai se vaega lea ma Tuiloma. A ka fai atu foi lea, a ka fai atu ia Tuiloma, malo papa, ae fai mai, malo uso. Ioe, matua le a vaai tagata ia maua ma Tuiloma. Sole, e matua o au lenei lea ou te talavou e le i maanuminumi o ka foliga, faatusa atu ia Tuiloma matuai paepae pei o le tiona. Ioe, lona lauao. Ua ia le fai mai uso, tai pei foi la ia o si ou tinā foi ia Sofai ma le tama ia Manuele. O le mea lea ia ka fai atu, ia, malo aunty, malo uncle, ae fai mai, malo uso. Ioe, ia, kai faapena ia le vaega ia. Oo foi la e manatu lelei, o lana tupulaga tonu lava lea. Ioe, o lana tupulaga tonu lava lea. Ae a ka vaai nei live o manatu lelei, ka te vaai atu, o le matutua o nai tagata le, o foi nei o lana tupulaga la e faamalo ma faafeiloai ai. Ae fai mai, talofa e, talofa e si ou tinā ma si ou tamā. Matua musu ae fai atu, talofa e si ou sister ma si ou uso. I lau vaega ia o Tuiloma, o Elevisi, le ituaiga age na. Ioe, ia, le momoli mai alofaaga o Pele ma Seipuefua foi ia maua ma lau pato, ia ma si o matou aiga. Malo le tali malo. Oo se tatou faamatalaga i le taligamalo foi pei ona tali malo ai ia nai o tatou aiga, o tatou supporters. Mea le matuai ou faamautuina i lou mafaufau. Sole, ka fiolae, ka fiolae, aua o le mea lea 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 na faataavili e le isi vaega, ia aua ne i palota mai tagata ia i fafo. O i lea ua aoga foi nai malaga ia e taitai, le taitai le tele na taitai ai pe taulamua ai foi ia le tofa a le Vaimalae, ia po o si ou uso Ulupoo, ioe, le tamaitiiti, ie, tofa a le Vaimalae ia Asiata, Pio Vaoliko. E le tele na taitai i malaga nei. O le uiga o lau tala, o le aoga o nai malaga nei, ua ou iloa ai, ou te talitonu e faapena foi le atunuu ia, i lona... Soifua manuia si ou uso ia lau tama o Malo Paia, Kalolo Hunt. Soifua manuia, malo le soifua ia te oe le uso. Oi, ave la lau faamatalaga i, ua aoga nai malaga a lau alii ia, ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, ua tatou tilotilo atu ai, ola! E toatele atu lava ka Samoa la e nonofo i fafo i tagata Samoa ia i nei. E toatele atu lava ka Samoa la e nonofo i fafo i lou tagata Samoa lea e nonofo i nei. Faamalo le talimalo. Ioe, ua ka vaai atu i le faaalialiga o laei Samoa. A, ia, o le tamā foi, tamā matua toeaina, po o le sui faaolioli o le tatou itumalo Faasaleleaga numera 5. Ia, le tamā ia Toleafoa. A, o Vui la ia, o le susuga ia Toleafoa Vui Masinamua, a ou fai atu lava o ia o le tamā, e tago lava faaigoa au o le son. A, lea la, pau la lea o le tagata lea e paleni ai mea, o Vui. A, ou fai atu, ia, tamā, ia, e i ai se mea e te fia, pe a ma talanoa ma lau toeaina i nei. A, e fai mai son, o le mea lea, ou te fiafia la i ituaiga mea faapea ua ala ai loa e Vui. A, e matua mamao, tulou, e matua mamao lona soifua ia ita lenei. A, a o le aualii e, a, sole, a fai atu, a fai atu i si toeaina o Vui ia Manatu Lelei, malo uso, o a mai? A fai mai Manatu Lelei, a, sole, ia uso oe alii o lea ta te laitiiti. Ioe, o le tulaga lena. Vaai le lolofi ane o le atunuu. E! Ka fia siva foi le, mo se kimu kupe. A, ese le aao foai. Ioe, ese le aao mafola o si o tatou atunuu e lagolago ia faamoemoega uma. Ia, ua le maua outou suafa uma a outou a i se tete eseese o Amerika sa faapea ona lava ane ma feiloai foi ma le aumalaga e pei ona i ai le taitai malaga i le tofa le Vaimalae ia Asiata Iovaliko, ia faapena le faigamalaga ia le tama ia Toleafoa Vui Masinamua ma si ona faletua. Faafetai si o tatou atunuu i le lagolago ola sole ke fai atu lau tala. A o mea uma nei ua sili mea nei ua ka vaai kino atu i ai nai lo o mea na ka faalogo i ai. O malaga foi ia le FAST ia na olo atu a le tatou Vaega Faaupufai. Ola! Sole e fola i tupe le, ioe, e fola i tupe le foloa. A, ou faapea, se faafetai. Ioe, e ui ina tele foi nisi o vaega o lo o totogi i nā atunuu o lo o, o lo o, o lo o aumau ma outou saili manuia ai, ma faamautu ai tulaga i manuia o fanau i aoaoga, ae ua outou lagolago e tusa ai ma le 100% o vaega uma o lo o outou faia mo nai o tatou tagata e malaga atu. Malo lava le tautua. Ioe, o le mea la lea o lo o momoo i ai isi, ae ona o upu na lalafo, lea ua ala ai ona le toe oo i le mea lea. A, lea ua ala ai ona le toe oo i le mea lea o le sisiva ae timu mai luga, a, ae toulu mai tupe i luga o le ea, luga o ili ma, a, o tagata lafo, lafo. O ka, ioe, ka fia faapenei lava pei o lena. Ioe, o le tulaga lena. A, malo lava. Ia, lea e i ai le fuafuaga o le, lea na sau le faasilasilaga i le tatou polokalame foi o le Tautai Ae. O le tatou polokalame faatoa toe fai i le afiafi a taeao le Aso Tofi, ona o lea e malaga ane i se malaga umi ia le tatou aumalaga, ia po o le fofoga foi o le tatou polokalame o le Tautai Ae, lea ua malaga ane i Ausetalia, ia, i Sini, auoi ka fiola e. A, se i tatou tilotilo foi la i faiga sini latou, ia, malo. E leai lava se upu e faamatala ai mea ua outou faia. Ioe, faamanuia le Atua i le tou aumau ai na atunuu, ioe, le sailiga o manuia. Ua le gata na outou fesoasoani mai i tou aiga, ioe, i Samoa nei, ae ua outou lagolago foi ma talisapaia le faimalaga atu o nisi o si o tatou atunuu i Samoa nei, i nā atunuu o lo o outou aumau ai. Malo lava, faafetai. Ia, tatou talatalanoa loa la, ia le nai a tatou mataupu foi ua mafai ona aumai tatou te eva i lenei taeao. Pei la ona i ai le, lea ua, le gaoiga taavale le, e le i faatoa tupu mai lea o le mea lenei. Tusa e fou le foi le pei e fou le tupu mai o mea nei. Ae ua amata ona sosoo. E pei e atagia e fou, a ua amata ona sosoo. O le faamatalaga a se tasi o le aiga sa faapea ona faasoa i le mataupu lea e pei ona i luga o upega tafailagi i le taavale gaoia a se tama matua, 76 tausaga o le afioaga o Faleasiu, ia, po o le tama ia Fesolai Pio, o ia e ana le taavale lea ua gaoia e le taulealea talavou, se mea o le 20 le 25 tausaga le matua. E suafa ia po o lona igoa o a foi nei o Kapeli. A faalogologo mai si ou uso Kapeli, Peli, faamolemole si ou kei foi, vaai foi e ave le taavale. O lea o le talanoaga mulimuli ananei le taeao ae le i faia le tatou talanoaga lenei, le tatou polokalame. Faapea mai, e le i foi atu lava le taavale talu mai le Aso Toonai sa tupu ai le mea lea. Ioe, lea la na faapea mai ia se sui o le aiga sa faapea ona masoa, o lea ua i lima o le Matagaluega, o se itu lelei lena. Ia muamua lava ona ave i le Matagaluega o Leoleo se i suesue a tulaga, ua te iloa la po o o i i Faleolo, aua o Faleasiu lea e tulai mai le mataupu lea, ou te iloaga o le pou la i Faleolo, a le outpost a le tatou Matagaluega la i Faleolo, lea o lo o galulue mai le mataupu lea. Ioe, a o le Aso Toonai, a lea sa faapea ona tupu mai le mea lea, magao ia, alu atu lava le taulealea lea faaoolima, o faamatalaga nei na oo mai, faaoolima i si tama lea, a si tama matua 76. O maka o ai o la e alu atu fai ai lau faaogalima, a i lenei toeaina matua ua na le toe mafaia se mea. A, le uiga o lau tala, e le o toe mafai e lenei ituaiga tausaga matua faapea na toe tali mai le fusu. A, ua matutua. Ioe, o la e mafai ona fai feau masani, savalivali e teuteu le togafai, faifai sina galuega i autafa o le fale. A ua le o toe mafai ona oo so latou mafaufau i ia ituaiga mea faapea, o lou alu atu e faaoolima ai ae tali mai e te oe. Leai. O maka o ai? A, o le a ea le ituaiga faiaiga i ai lea ituaiga tamaitiiti talavou faapea? Ioe. Po o le mea na lele, a, aua seiloga o le tagata e lele ma oga, faatoa i ai lea o le ituaiga mafaufau faapea ua le kea, e le kea i se isi. A, fai le faaoogalima, ioe, faaleaga atu ai ma nisi o vaega o le fale o si toeaina. A, ia, ave lana telefoni, ia, pe fia sana tupe na i ai, lea ua alu faatasi ai i i. Ave loa ma le taavale. Sole, o le mea lea na ai, o lea e iloa e le aiga le tamaitiiti lea na faia le mea lea. Ioe, numera o le taavale, mo i tatou o lo o i Samoa nei, a, numera o le taavale, 28798. 28798, ai foi tago se isi vili i se telefoni le numera, o le numera na o le number plate e le o se numera o se telefoni. Ioe, sole, se ou te fai atu lau tala i mea ua oo mai i mafaufauga o le tupulaga. Ioe. Ia, e tasi lava le mea e filiki ai le mafaufau i mea faapea. Ioe. Aua e, a tatou mafaufau i fualaau faasaina, e faaono ave foi o tatou mafaufauga i mea faapea, ma osofaiga faapea. Ioe. Na o le tagata ua, ua foi nei ua aafia lona mafaufau i tulaga i fualaau faasaina, i tulaga e pei o le marijuana, o le aisa, i tulaga o le ava malosi, e aafia gofie ma oso le ituaiga lagona lea, ua le fefe loa i se isi, ua le kea. A, manao loa e fai le mea lea, fai loa. Ioe, mea lea a o maua mai e si ou, si ou kei ia Kapeli, talofa e. Ioe, 20 i le 25 tausaga le matua o le soifua. Vaai, i lou talitonuga ma lau tuualalo, aua e te foi o i le aiga e ana le taavale. Lau tuualalo, agai i le Matagaluega o Malu o le Malo e tu e momoli ai le taavale ma faailoa i ai oe, ona gaioi laia o le Matagaluega e fai le tulaga e tusa ai ma ala o le Tulafono. A, a o lou te i ua i ai sou mafaufau e te alu i o, ia, e tatou te le o iloa le tulaga a, i le matamataita o aiga, o tauaiga, o tupulaga o le aiga lea, i te i ua e alu atu ʻini faalelei ai loa ma oe i o. Ioe, e le o nofo lelei le aiga e ona le tamā lea, a, ona o lau gaioiga ua fai. Ioe, ona o, lo, o, o lau gaioiga lea na fai. E matautia, e le o se tulaga lelei, e le o se lesona lelei foi mo le vaavaai a isi tupulaga. O le matuai faavalevalea o lau mea lea na fai. Ioe, e le o se lesona lelei mo isi tupulaga. Ioe, o le lesona pito sili lea na maualalo ma aivalea faavalevalea lea ua e faia. A, ne i te i la ua e fai ma lou manatu faapea, o, o la e i ai tagata e fiafia ai. Leai, a o le inosia, faatauvalea aiga, faatauvalea ai matua, suafa o nai matua, taavalea nuu, ioe, ekalesia, vaavaai i aafiaga. A, kapeni, a faapea o e maua mai le talanoaga po o se isi o i ai kapeni, a, fai le mea e tatau ona fai. Ioe, aua tou te fiki e kie lena ka, le taavale a le isi aiga, a si la tama matua i lavea tou feoti ai. Ioe, a faapea o le tou aiga lea e nofo ai kapeni, fai mea e tatau ona fai. A, fai tou te o e momoli i le Ofisa o Leoleo, ia, ma, aua o lea e faapea mai ia se sui o le aiga sa ma talanoa, la ua i lima o le Matagaluega o Malu o le Malo. Lona uiga, ia, a faapea e te foi e momoli le taavale mo lou saogalemu, ona fai lea o se tou tala ma leoleo, ma e te malu ai i lalo o lima o leoleo pe a e alu. A o lou mafaufau lea e te toe foi i Faleasiu e ave, ia, so mai le ausoe, a, na o le aluga i lau gutu le mea e maua. A, na o le tago atu ai maka la e tu mai ai mo mea o faamalu foi na. Ioe, na o le fefeke lava o alafau. A, aluga i lau gutu. A, le a le uiga o lau tala i ko ta aluga i lau gutu? A, ua mafia lau gutu. Lona uiga, e le toe manaomia se aluga e aluga. E le toe manaomia se aluga e aluga ai, o le a la aluga i ona lau gutu. Ioe, ia, a faapea o maua mai si uso talavou lea, ia, alu, alu e fai se, a, aua ne i toilalo ma pei e mataʻu ai ua fefe e toe alu e faafoi mea ia, a, alu e ave, a, ae aua ne i i ai sou mafaufau e te tago e faaleaga, po o le a se tulaga i ai, aua e sili atu i lona ogaoga moliaga e fai atu. Oi, a, lea ua, a, foi nei, a faailoa mai e le Matagaluega o Faatoaga le tulaga o le taofia ai o le upu taofia le tumau, ae umi la le taimi, a, 3 tausaga. Taofia le tumau le toe faatauina o povi, mamoe, meaituaolo, ae umi la mai le 2025 lenei seia le 2028. Taofia le toe faatauina i tua o povi, mamoe ma meaituaolo i le aufaifaatoaga, a, po o i latou le aufai lafumanu. Lona uiga, o lea ua faapea mai le Matagaluega o Faatoaga, Faiga Faiva, a fia faatau sau povi, e te alu i le isi, le isi tagata faifaatoaga, le isi tagata fai lafu povi, e faatau ai sau povi. A fia faatau sau mamoe, e te alu e faatau mai le isi tagata la e fai lana lafu mamoe. A, a e fiu loa la e te alu atu foi lele ae le e aiu foi lena tagata i ana mamoe po o ana povi. Ia na e sau loa laia e alu faatau mai au povi po o ni au soup bone foi na e fai e fai loa le meaai a le tou aiga. Ioe. Sili ai loa le faatau mai o le mamoe, e aumai e fai lelei ai le kale mamoe. A, o le uiga o lau tala e fai atu, umi tele lea taimi. A, ae fai mai mafuaaga a le a i latou ina ia toe a aua o nofoaga ia ua aumai e le Matagaluega o Faatoaga, a ua taofia ai le toe faatau ese mai o ni manu papalagi. O o le lafumanu a le Malo i Vaea, o togitogiga, o le mafa ma Tanumalala. Ioe, o a mafuaaga? A, ia, fai mai mafuaaga se i toe fetuutuunai le toe faatulaga o alafua fou. Matua umi lenei taimi, 3 tausaga e le se taimi puupuu. A, o matuai umi lea taimi la a faatulaga atu ai ni alafua fou. A, o atinae nei, o lea e manao a, e auā atinae. Ioe, o latou atinae. O le tulaga a, e manaomia e toe feutaga'i lelei o le Matagaluega, ilo po o le a le, ua umi, a, ua i ai nisi o vaega faatekonolosi. Ia, a tatou talanoa loa i mea faatekonolosi, a, ina ia faatupulaia ma fanafanau tulaga i a tatou manupapalagi. O le uiga la o lau tala, a tatou talanoa loa i mea faatekonolosi, a, ia, ua ave lava mafaufauga la tofu uma povi ma, ma mea o mamoe ma mea o telefoni feaveai. Ioe. O upu lea e aumai i le faaaliga lea. A o le uiga o lau faamatalaga lea e fai atu, ua umi. Ioe, 2025 afai o se fuafuaga lea a le Malo lea i ai. A, se i vaavaai, o le 2026 le faiga palota. A, faafefea pe a te i ua omai se isi faigamalo e ese mai i le 2026? A, toe sui nei mea. A, Ua omai koe sui, toatele le atunuu, aemaise o i latou malaga i galuega faavaitaimi. O le isi atinae lea lea omai le aufaigaluega faavaitaimi omai fai. A, faatau povi e lua, faatau mamoe e lua, kama ma le teine. A, mamoe loa talanoa atu ai ma mea o manupapalagi povi. Faatau mo mea o foi nei o meatuaolo. A, le manu fafine ma le poa. Ioe, ave laia e amata ai se atinae. Ia, a o lea ua fai mai ua faasa. A, ua taofi mo le 3 tausaga, 2025 2028. Oka! O Me 2025 ia Me 2028. Ioe. Ia, a o le mea lea e matauina, sa fai lava ma aumai tatou sau le vaa povi mai Ausetalia, Niu Sila, sapalai mai manu papalagi. A, e aumai e, e, e a foi nei e, e, e a foi mo le mua o lau tala, e aumai nei na faatau le itu a le aufai lafu manu, a, ina ia sui ai foi ia ni manu papalagi aua le fofoga taumafa o le atunuu. A, i se isi, ua i ai manu ia manu papalagi povi mai Ausetalia, matautia. A, ia, aua e, o le, a tatou mafaufau i le sa avea ma Minisita muamua o le Matagaluega lenei o Faatoaga, a, o le Laaulialemalietoa, o lana ia lea a, o, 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 o vaega tetele nei sa galue agai ai lea tamalii. Ioe, e le selu foi i, i lea foi tamalii, ae i le taimi foi o i ai i le, i, i, i le la foi Vaega Faaupufai muamua, sa galue ai foi i le Matagaluega o Faatoaga, o lana lea galuega sa fai, o le galue e aumai tulaga e le gata o talo a mai faafeusuai i nei Samoa, ina ia maua ni talo fou e totou i Samoa. O le tulaga i manupapalagi, lea sa, sa lau mai Ausetalia, lau mai Niu Sila. Ioe. Ia, lea foi la na toe tulai mai le faigamalo lenei i le 2021, lea foi na toe tofia e galue i le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, taatia ia faigafaiva. A o lea na faaauau pea a le lui ia, ia nisi o ana a matafaioi pei ona i ai, o le taumafai lea ma le mau ina ia aua ne i fia aai le atunuu. A lea na tupu, talu mai le 2021 e oo mai le taimi nei i le taimi na faamalolo ai e le Tamaitai Palemia, na tupu. A lea na tatou iloa uma lava na tupu. A, ua leai se tulaga a o se upu foi lea ua e faalogo ua oi le atunuu ua leai ni meaai. A, sa aumai se tulaga i savali faamalamalama ma tulaga i le luiluitau tetele, galulue, fai faatoaga. A, ou te talitonu, ana faapea o lea galue lava Laauli, ailoga e taofia. Faapenei o lea e finau i Ausetalia, a, e alu lea tamalii talosaga. Ia o le upu talosaga, ae a tuu i le isi upu, e alu aisi. Aisi Ausetalia ma Niu Sila, aumai ni manupapalagi mo Samoa nei. Ia o le isi taimi faatau mai a tatou povi mai Niu Sila ma Ausetalia. Povi ola, ona aumai laia ma tufa i le aufaifaatoaga po o le aufai lafumanu, ina ia sui ai foi, a, faafeusuai ma manupapalagi i Samoa nei, ina ia sui ai ia nisi manupapalagi o le a ola i Samoa, aua lava le faaleleia o le tulaga o le fofoga taumafa. Pei o le tulaga lena lea e tilotilo atu i ai. O lea ua taofi i totonu o le 3 tausaga. Ae faapefea pe a sui se faigamalo i le tausaga fou, ua le toe sau le tagata le po ai le Minisita le le i ai i i. A, e sau foi lena Minisita, sui foi. A, ae manaia, ia, tailo i ai ona o lea ua aumai faalauaitele, ua ta, o le a taofi ia Me o le tausaga lenei 2025 seia Me o le 2028 faatoa toe tatala i tua. Ia, ua umi tele i lau tilotilo. Ia, mataupu faa-faamasinoga e pei ona i ai. A, ia, o le, ae tatou te le i o i mataupu o le masinoga, ua matuai matautia lava timuga i lou vaai, na ua i ai tai. I le matautia o le leaga faia o le fale faamasino. Ioe. Ia, aua e pei ona aumai se finagalo faalauaitele foi a le Afioga i le CEO po o le Afioga foi i le Resitala Sinia, le Afioga ia Papalii a John Taimalagi i luga o pepa o faamatalaga ma faailoa ai le tulaga ua, ua leaga faia, ua matuai le lelei a le tulaga i le fale faamasino. A, lea la ua ou vaai tino e sole matuai tutulu, paū mai luga, paū mai luga o le, le, le a foi o le faalo. Ioe, ia, o se tulaga o lenei fale mo'i lava ua 16 tausaga, Ae sa le tatau ona tuuaunoaina foi po o ai kamupani na o latou faia lenei fale. A, sa tatau ona faatulaga, faatulaga lelei ia le tulaga o nisi e tausia. A, aua e pei ona manino le saunoaga a Papalii, a, John Taimalelagi, e 5 tausaga le umi o le rapa, le pau. A, e le o pau a le alii lea o tagata. Leai. A, e ese le pau lea e talanoa atu ai. O le rapa lena lea e alu i luga le, i luga le roofing. A, lea la, fai mai ia, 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 ia Papalii, ua sao, ua pala le pau lea aua e 5 tausaga. Ae manatua lea le fale ua 16 tausaga. A, ua pala le pau lea, sa tatau ona sui ina ua uma le 5 tausaga, a na faapea e i ai se kamupani e maintain ina le fale, maintenance. A, faapenei ua faatolu ona sui le pau lea. Lea la ua toe fai atu i ai se galuega, a, ona o le maota lea o Faamasinoga, o se maota e tumu aso uma. Ou te iloa a na tatala i le Aso Toonai ma le Aso Sa, e tumu foi ma le Aso Toonai ma le Aso Sa. A, ua pala la le pau lea, ma o i ina tonu le mafuaaga o le sau o le vai, ma sau i totonu o potu faamasino, ma totonu o ofisa o lo o galulue ai le Matagaluega o Faamasinoga. Ioe, o le tulaga la lena e pei ona i ai, o le matuai matautia o le faaletonu ua i ai lenei fale foi o le, o le, o le Malo pei ona i ai. A, pei lava ona saunoa manino Papalii, a na faapea e maea le galuega, a, fai se tauofoga i se, i se konekarate foi lea latou te faaauauina le faiga o le maintenance o le fale, ia, faapenei lava e le o, e le o i ai se faaletonu. Ia, o le tulaga lena, fa, faailoa e Papalii, la ua uma ona fai se galuega i potu faamasino o le Faamasinoga Maualuga a le atunuu, le Supreme Court. A, a o i le itu lea e i ai le, le District Court ma isi potu faamasino, lea faatoa faasolo ifo i ai galuega. A o fafo mai la i le mea lea e o atu le atunuu ma tau i ai le latou vaai, i luga la, na ona e tu lava i le kapaka e tilotilo i luga, sole e te vaai atu i le salalau, le, ua leaga ua pala. A, matuai pala leaga. Ioe, o le mea la lena, a, a tatou o i Mulinuu, se i tautuana le tou saogalemu. A, tautuana le tou saogalemu. Tou te le iloa atu le isi taimi o la e lepa le vai i le tiles, o la e susu le tiles. I te i se isi ua see faafuasei ai i ina, a, tupu ai ni faaletonu. A, tautuana le fai ma tilotilo i luga i te ua salalau mai luga. A, ia, a o lea e te le i, e te le o iloa atu le tulaga ua pala luga. A, ia faafetai foi o lea ua faailoa mai lava e le, e le susuga foi i le CEO o le tatou a, a foi nei o le, o le Faamasinoga ia le tulaga ua i ai. Ia, o lea fesili nisi i le tatou power. A, ia, lea ua, a, o lea e faaauau le tulaga o le fai pe le isi pito, faaola mai le isi pito, pe le isi pito. Lea faapea o le aso 5 o le masina fou o Aperila, a, e taunuu mai ai tatou afi faaleoleo, a tatou afi e 5, 5 afi ia ua rent pe lisi, a, pe hire mai le Malo o Fiti e aumai e tau na faatalitali ai le tatou afi tetele e lua, pei ona faatau mai le Malo o Saina i se tasi kamupani i le Malo o Saina, ia e aumai e sui ai, ia pe aumai e faafoia ai le faafitauli lea. Ia o le tulaga lena, o lea la tatou o i afi, i afi e hire mai isi kamupani, pei ona i ai le Malo o Fiti, lea la hire mai tatou afi e 5. Ia, tatou mataupu faamasinoga, a, e ua faaleaogaina e le tamaitai faamasino sinia o le Faamasinoga Maualuga a Samoa ia taualumaga o le faamasinoga o nisi o taulelea e toalua e le o faailoa suafa ona o puipuiga o si tamaitai o lo o aafia. Ua faaleaogaina taualumaga o le faamasinoga nei i le vaiaso lea na tea nei, i molimau na valaau ma taualumaga uma i le suesueina o le mataupu lenei, pei ona aafia ai se tamaitai e i ai ona manaoga faapitoa i ni faiga a i ni faiga ia faasolitulafono a lea e aafia ai le aualii ia e toalua. Toalua le aualii, a o le tamaitai e i ai ona manaoga a tumau o soifua. A lea la, na fai le mataupu i le vaiaso na tea nei, ma ua faailoa e le tamaitai faamasino ia Mata Tuatagaloa, ua faaleaogaina tulaga i taualumaga. Ia manino le vaega lea. E le o faapea mai ua faaleaogaina moliaga e faasaga i le aualii ia, leai. Ona o le tulaga faaletonu o le tulaga faaletonu o masini pueleo po o le sound system lea i totonu o le o le potu faamasino maualuga, faamasinoga maualuga. O i ina la lea na le maua ai faamaumauga uma o taualumaga o le faamasinoga lea, ma le manino, pei ona saunoa manino le Afioga i le Tamaitai Faamasino, aua e toe e toe aumai kopi o taualumaga ia e fai atu ai submission mulimuli a loia o lo o tulai i le mataupu lenei. Ae peitai, e le o manino, ona o le tulaga faaletonu. Lea la, ua toe tolo atu le mataupu lea i le aso 31 o le masina lenei o Mati, e toe atofa ai se aso talafeagai e toe valaau ai le mataupu lea, ma fai lelei le tulaga e pei ona faaletonu, lea ua faaleaogaina ai taualumaga o lenei mataupu. Ioe. Ia, e i ai lou talitonuga, o aafiaga ia ua aafia ai le fale faamasino i le tulaga e pei ona tele mea leaga o totonu o le fale faamasino, lea e pei e mafua mai ai foi ma le tulaga faaletonu o taualumaga ia o le faamasinoga, e fai si matuia o lenei mataupu. Ioe, e fai si matuia o lenei mataupu. Ma o mataupu ia i sauaina o fanau tamaitai ma tinā, ua tatau ona tatou taumafai malosi e tafi ese. O le a le tafiga e tafi ai tama ia? Sii i luga faasalaga faafalepuipui. Ioe, ta i le falepuipui le mea e nofo ai ma matuai salamo ai. Ae aua se tamaitai o lo o aafia, e i ai ona manaoga tumau o le soifua. Pei la o le tulaga lena, i le aafiaga lea o lo o aafia ai, lea la ua toe tolopo e toe valaau i le aso 31 po o le faaiuga o le masina lenei, aso 26 nei po o le vaiaso fou, e toe atofa ai se aso e toe valaau atoa ai ma toe faagasolo tulaga i valaauina o molimau o le mataupu lenei. Le isi mataupu mai le Faamasinoga, pei ona teena ai e le Faamasinoga Maualuga a Samoa le talosaga a se tamalii foi, o ia o se matai Samoa, sa avea ma alii taalo o le tatou au lakapi liki i nei tausaga ua tuanai atu, ia Tagaloa lea Maugaloto. Ioe, o lona aafiaga o fualaau faasaina, a o lana talosaga, aua e pei o le osofaiga a leoleo lea sa alu ia Tesema o le tausaga lea na tea nei, lea sa maua mai ai le ua pei ona tulai i luma o le Faamasinoga ia Tagaloa Maugaloto, o se matai Samoa, ia, ma nisi alii se toafa, lea sa maua mai le osofaiga lea a leoleo i tulaga i fualaau faasaina o le marijuana, paipa e ula ai le aisa, o le fua e fua ai le mamafa o le aisa, po o le scale, o straws ma mea faapena, lea na teena e le Faamasinoga lana talosaga, sa faapea ona faaleo ai ia e fia tatala ia i tua ona o le vaaiga o si ona tinā matua. Ioe, lana faamatalaga, toe a o ia le i nei, lea e vaaia lona tinā matua. O le fesili, o le a la le mea ua tuai ai ona tuu na mea? Aua i faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo, lea sa faapea ona lagolago ai le latou teena o le talosaga a Tagaloa Maugaloto, o lo o atagia ai, e i ai isi moliaga muamua, ma e pei lava o lea sa tuli ai le faasalaga o le ua molia. E i ai isi ona moliaga muamua sa aafia ai, o le ituaiga moliaga ia i fualaau faasaina o le aisa ma tulaga mea faapena. Lea la ua faamanino mai e le Faamasinoga Maualuga, teena o le o le talosaga, faapea mai lana talosaga e alu e vaai si ona tinā, i lou talitonuga, ia e avatu foi lena talosaga i le Faamasinoga, e matua pei o le mutigitigi o le la i le aoauli le tilotilo o le Faamasinoga. Le a le mea na le tuu ai la le mea lea i le mea i le taimi na maua muamua ai maua faalua, a o lea e faaauau ona fai. Le a le mea na le salamo ai i le taimi muamua, a o lenei lava e faaauau ona fai. Teena le Faamasinoga ma ua tuu atu ai ia Aukuso o le tausaga. 5 masina lea o le a toe nofonofo ai i totonu o le falepuipui e talia Aukuso o le tausaga lenei e toe valaau ai le mataupu lenei i luma o le Faamasinoga, ma fai ai loa iloiloga. Ia, a faapea o e silafia o oe e tele sou aafiaga i le tausiga o lou aiga, o lau fanau, o lou toalua, o nai ou matua, o a ou matafaioi e fai i totonu o lou aiga, ia aloalosa mai i soliga o Tulafono, aemaise lava i soligatulafono ogaoga nei pei ona aafia ai tulaga i fualaau faasaina. Ioe. pei ona aafia ai. E mautinoa, i lou talitonuga ma la'u vaavaai i ai i mea faapea, e mautinoa le maua o le faasalaga faafalepuipui. Ioe, e mautinoa le tuli o se faasalaga faafalepuipui, aua o lea foi na tuli talu ai nei ia faasalaga faafalepuipui, a o lea foi ua toe maua mai. Na magalo mai loa i tua, ae toe maua i le osofaiga a leoleo ia Tesema, tausaga lea na tea nei. Ioe, o le a la le salamo o tau atu i luma o le faamasinoga? E atagia pe a avatu uma e le Matagaluega o Malu o le Malo, tulaga i ripoti ma mea faapena. E le o i ai se tulaga o se salamo. Ioe, e le o i ai se salamo. Ia a salamo lenei a na le tatala mai tua alu fai. Tatala mai tua sau toe faatau le aisa, tatala mai tua sau tulei le maluaga, sau ula le aisa, ula le maliaga. Ae a faapea ta te iloa o ta ita tausia lota matua tausi, na o ta ita lea i nei Samoa. Ae, ae pe a o ta alofa e tuu lea mea. Ae pe a o ta mafaufau e tuu ia mea, ae ave lota taimi atoa, pe afai o ta ita e tausia lata fanau, e i ai o ta faiva alofilima faatamā. Ia, e faapea ua ou fai atu ua a ma a ma a. Ae e fua le talosaga i le tilotilo a le tamaitai faamasino ma mau na avatu e le Matagaluega o Leoleo e teena ai le talosaga. E le manao leoleo e tatala i tua. A, ona o lea na i ai isi ona soligatulafono. A, e isi ana soligatulafono i moliaga ia o fualaau faasaina. Ia, ma le tatou mataupu mulimuli, a, e mavae ai lenei aso. Lea ua ave le lui faaletulafono a, a le Itu Agai i le faamasinoga a, e tusa ai ma le mataupu le va ma le Fofoga Fetalai. Lea la ua manino mai, o lea ua ave le lui e le Itu Agai. A, o le mataupu lea e pei ona ave e le Itu Agai, a, o le palota ai o le Fofoga Fetalai i le i teuteuga o le Faavae 2025. Lea la ua ave ai le lui faaletulafono a le Itu Agai a, i le Faamasinoga e tusa ai ma le vaega lea. A, i le mea lea na palota ai ia le Afioga i le Fofoga Fetalai i le palota o teu Ioe. Ia, ae a fua foi i ai, a faapea e faaleaogaina le palota a le Fofoga Fetalai, o la ua pasia le a, teuteuga. Ona o la e atoa ia Maulolo le 35. Ioe, ua pasia ai foi i ina ma, ma tulaga i teuteuga o le Faavae. Ia, o le mea lena i le, i le faafofoga foi a si o atunuu, a, tatou tulimatai, aua o lea ua faailoa mai ua ave le a le Itu Agai. A o fea la le mea o ave ai le lui a le 15 lea? A, fea o ave ai le lui a le 15 lea? Lea na pisapisa o i totonu o le fale, o le, o le, o le Palemene a le atunuu. Le 15 lea a le Kapeneta. A, ma le Minisita sa, sa faatuina le lafo. O ia sa mua, sa tatau ona muamua ave lana lui faaletulafono. Le Minisita lea ma le isi aga Minisita lea na lagolagoa le lafo. Manatua na uma ona faatu le lafo, faatu atu le lafo e aveese oe ma le, ma le nofoa, aveese ma le, ma le Sui Fofoga Fetalai. A, faamolemole se isi e faaluaina, toe valaau lava ia. Faamolemole se isi e faaluaina le lafo. A, o ai se isi e faaluaina lau lafo? A, ia o fea ni mea ua faapea? Fea ni mea ua faapea? Sa i ai lou manatu, faapea au ia ai la muamua ave le lui faaletulafono a Minisita ia e pei ona agiga i totonu o le Palemene i le fono mulimuli lea. Ia, a o lea matau atu, sole. Ia, ua le, o lea ua muamua ave le lui a le, a le Itu Agai e faasaga i le Fofoga Fetalai e tusa ai ma lana palota, lea sa fai ai lana palota i le teuteuga o le Faavae. Ioe. Ae na i ai lava lou manatu maualuga, e muamua nei oso se lui faaletulafono a le aualii ia. Ia ae peitai, ia, leai la. A, se o tatou talia lenei mataupu, a, aua e pei e i ai le piitaga o le mataupu lea agai i le toalia ai o galuega a le Palemene, aua e atagia foi, lea na fesili ia Tusitala i le feiloaiga foi ma le Tamaitai Palemia, i se isi fonotaga lata mai, e faapea mai ia Fiame, ua maea ona faatulaga le kalena o galuega a le fono. Ioe, faatoa toe usu le isi fono ia Me, a o le fono lena, o le, o le tulaga i le Tala o le Tupe. A, lona uiga, ua leai atu le tulaga i teuteuga o le faiga palota, Ua leai atu le tulaga i le tatou forensic audit. Lona uiga la alaka ua leai na mea. A o mea na alu ai tupe. Ioe, o mea na alu ai tupe. Na i ai le atunuu na fesili mai ia te au, o lo o aumau i atunuu mamao. O le a sau faalogologo alii Kota, e palota atu ea matou? Ou te iloa lau tali na ou tali, fai atu, ia a palota, o lea na faavevesi lava e le vaega ia le mea. A, pei ona le fono sa faasolomuli ai e le Tamaitai Palemia ia galuega faale-Malo tai pei o le o teuteuga ia o le Tulafono o Faiga Palota ma teuteuga o le o le ma foi nei ma nisi o Tulafono. Lea na faasolomuli e le Tamaitai Palemia ae talanoaina loa le lafo. Manao e talanoaina le lafo. Ia, lona uiga, ua ai lava seiloga e agalelei le Atua pulepule tetele, ae toe faatulai mai e le Atua le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona faatoa toe agai laia lea i Tulafono nei. Ua leai se taimi. Ma e i ai lou talitonuga, e le o toe lagolago le vaega lea i le Pakia le FAST, le Kapeneta. O lea ua faamoemoe, e le o o e lagolago le Itu Agai, o lea ua faamoemoe i le Itu Agai, a, i le fuainumera la i le Itu Agai, e pasi ai nisi o latou Tulafono. E solitulafono lea mea. A, aua e tatau foi ona pese mai le Itu Agai. A mea, o lea ua faalagolago atu le numera laitiiti ia latou, e toatele atu le latou numera i lo le 15 lea ua leai se pati. Ioe. O lea ua faamoemoe, a o le mea na ala ai ona omai i totonu ma le finagalo o le atunuu, sui le faigamalo, sui le faigamalo. A lea na omai i totonu, sui le faigamalo. Sui le faigamalo mai le faigamalo sa tulai mai i na tausaga ua tuanai, ua tea. A o lea ua omai omai i totonu, a o lea foi ua toe faamoemoe i ai i o. Ioe, lea foi ua toe faamoemoe i o. Ia, o le mea moni ua tafea le tatou miliona lea na alu i le totogiina o le forensic audit. Ua tafea. A, miliona lea na totogi ai le tatou forensic audit. A lea ua leai se mea. Fea o i ai le lipoti fai mai e table? A, leai se mea. Ma o le a foi le mea la ala ai ona toe talanoa lena forensic audit? O lea ua outou faamoemoe i le itu le la, le Itu Agai. O le mea toe talanoaina, ua tafea le lapisi, ua tafea i tafega. A, ona o lea ua outou faamoemoe i le Itu Agai. E atoa ai se tou fuainumera e pasi ai nisi o Tulafono o lo o outou mananao i ai. Ia, a ua galo le 20 lea sa faapea ona outou omai faatasi. O i o lo o i ai le majority a le Vaega Faaupufai. Ia, o le uiga lena o laka tatala. A, ia, o le uiga o laka faamatalaga, se e le o pogisa le vaai atu a le atunuu. Se o tatou talia la le mataupu a le Itu Agai, lea ua ave i le Faamasinoga, e pei o le latou lui faaletulafono, a, ona o le palota a le Fofoga Fetalai i teuteuga o le Faavae 2025. Se mataupu e toe faapai ai sou lagona vaivai i le mataupu lava lea o lo o fetauaina ai nei le Tamaitai Palemia i le maliu ai o le Tamaitai Tusitala po o le Tina Tusitala ia Caroline Sinavaiana. Ia, aua o lo o tapisa ma e pei ona ou fai atu i lau i lau tusitusiga sa avatu, e le i iloga lava ona faamaoti mai ia pe faamanino lelei mai e le Tamaitai Palemia sona finagalo e uiga i le mataupu lenei. E le i iloga lava na matuai faamaoti mai e Fiame Naomi Mataafa sona finagalo e uiga i le mataupu e pei ona tuuaia ai ma fe, e, ua feagiai ai i luga o upega tafailagi nisi o faamatalaga faapea o lo o involve ai ma le Tamaitai Palemia. Ioe. Ia, i lou talitonuga, sa tatau ona taumafai tusitala e tatala le ato ponapona a le loomatua, ma se i fesiligia i le ogaoga o lenei mataupu o lo o tuuaia ai, ae se i tatala pea lana tofa, po o le a sona silafia i lenei mataupu. Aua o lea e matau atu, e i ai le sootaga va lelei o le Tamaitai Palemia ma le sa faatinoina le mataupu lenei. O vala la ia sa tatau ona faamanino e se saunoaga a le Tamaitai Palemia, a mea e na te iloa. A, taatia ia le mataupu le maliu o, ae sa tatau ona, ae pei lava ona ou fai atu, e le i manino lelei, e le i iloga ona matuai aumai e Fiame Naomi Mataafa se aotelega o sona finagalo faaalia e uiga i le mataupu lenei. Na pau lava lana saunoaga lea na faapea mai, e, aua e pei ona fesiligia e Tusitala, pe faaulu sana tagi e faasaga i le tamaitai foi ia Lise, tulou, ioe, e tusa ai ma tuuaiga ma le faaleagaina, ae tali manino Fiame, leai, leai, a, leai. Ia, ua tele ai ma isi fesili a le atunuu, ua tele ai ma le lavelave. Ae atonu e i ai se isi feiloaiga a Tusitala ma le Tamaitai Palemia, ina ia faamanino lelei vaega ia. Aua e pei lava o le mea lea ua toso ai le taofilima i lau ia matau i le faafofoga a le atunuu. Na saunoa loa Fiame e tupu i Tusitala, e tupu le mataupu lea o la i fafo. O i ina la le, le pei ua toso ai le taofilima o le mataupu lea. A, lea na saunoa manino lava le Tamaitai Palemia e tupu le mataupu lea o la i fafo. Ioe. Ia, gata ai i ina sau faamatalaga i le mataupu lea. Ae na i ai lava ia tagata pito sili ona vavalalata le matou foi talanoaga ma mea faapea. A, na o latou na toe pisi i le vaveao o le Aso Sa e tapena le malaga lea. Ioe, e tapena le malaga lea. Ia, o le uiga la o lau tala o lau ia lea lui foi nei mo nisi o latou iloa faamatalaga e pei lava o lau talanoa, lau tala masani. Afai o outou silafia o se mataupu ogaoga, e tatau ona tatou omai e galulue faatasi. O ai uma o iloa ni faamatalaga e uiga i lea mataupu, savali mai luma. Ioe. Afai foi o le a sou sootaga i le ia i latou ua aafia i lenei mataupu, taatia lena tulaga ae omai i luma e faailoa le tulaga o le mea moni. Ioe. Aua o le mea leaga le faailoa atu o outou suafa e tusa ai ma lenei mataupu foi, ona toe feme'ia'i ai laia lea o se manatu ma se lagona. Ae lelei a faapea o a ni faamatalaga o outou maua, omai e tuufaatasi ma maua ai se autasi o lena mataupu, ina ia maua le se tali mo le atunuu. O lenei e taliga Samoa i nei mataupu ogaoga. Ia lea, ua alu atu le la tausaga na tulai mai ai le tagata valeina po o le fasiotina o le tina tusitala lea. Ia o lenei lava e faapenei, faapena, faapenei, faapena. Ae i lou talitonuga, a faapea o e tauloa sina faamatalaga i le mea lea, savali luma. A faapea na e iloa na tou malaga i le Aso Sa lea, ma le aumalaga lea, savavali mai i luma e talanoa. Savavali mai e faailoa le mea moni. Aua o le mea lea na liki mai tua i tala o le mea lea. Ae. O le aso e a lea na malaga ai le Tamaitai Palemia i le Aso Sa? Lea na tulai ai le, lea faatoa auki mai ai foi ma faamatalaga o lea mataupu. Ia, se i tatou tilotilo i ai. Se i o tatou vaavaai i ai. Ae ana faapea e manino, ma taumafai le au tusitala e fesiligia le Tamaitai Palemia ina ia tatala atoa mai lona finagalo e uiga, e le laitiiti tuuaiga, e le laitiiti le aafiaga pe a fua i ai, ae tatau ona tatala mai lona finagalo e tusa ai ma nisi o tusitusiga ua o lo o fetauaina ai lona suafa, tatau ona faailoa manino, ioe, faailoa manino i le faafofoga a le atunuu. Aua e le mafai e lea tamaitai puupuu ona faapea mai e teena ia mea, ona malamalama ai le atunuu. Tatau ona faamanino lelei mai e le Afioga i le Sao Faapito tulaga uma i lenei mataupu, ia, ina ia mafai ona iloa ai e le atunuu a mea e leai sona aafiaga i lenei mataupu. Ia, o le tulaga lena. Tatou talanoa nanei i le afiafi, aua o lea e leai se tautai ae. Ia, ou te iloa o le a ou faaaogaina le taimi lena o le afiafi, aua o lea e leai se tatou polokalame o le tautai ae. Ae se i ou alu atu e aumai nisi tatou mea ia, tatou talatalanoa ai laia lea. Ma o lenei lava ua matuai maalili vaoa le alisa faapopo. Fai se faapopo fai marki. Ioe. Ia. tatou talanoa nanei i le afiafi. Faafetai tele Lupe Matasila ma tatou Moatoga, Fuimaono Sufali, e tusa ai foi ma le lagolago i le tatou polokalame i lenei vaega o le aso. Tatou feiloai nanei i le afiafi, tatou talanoa, ia, ma faaauau le tatou faamatalaga e uiga i mea o lo o tutupu atu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ae mo lenei taimi, outou le YouTube, like, share and subscribe le tatou polokalame. Faafetai tele tou faatasi mai, agalelei le Atua i fuafuaga uma lava lenei aso. Ia, maua ai sona viiga. Faamanuia foi nai fanau aoga o lo o i ai aoaoga, ia aemaise outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao i le sailiga o manuia o aiga. Tatou feiloai se taimi, ae mo lenei taimi, faasoifua ia.